Come in, Sergeant. Come in. Your orders, Herr Doctor. Go and get the other. Go and get the... This one is almost finished. Jawohl. Now, let's try it again, shall we? Who do you work for? No jak ktoś nie pamięta tego momentu, to generalnie gańba mu. No ale też nie przesadzajmy, albowiem wiem, że są mimo wszystko osoby, które tej gry mogą nie znać. A tak w ogóle to halo halo, z tej strony zaś Niklaus. I mamy dzisiaj, zaś sprawdzę na mobilnioku, żeby nie było gańby, 18 maja, tak więc już pojutrze premiera nowych Wolfensteinów. Nie wiem, czy wyście też za bajtla mówili Wolfenstein, a nie żadne Wolfenstein czy coś takiego, ale to chyba każdy wymawiał po swojemu. I z kuli tego, czyli z tego powodu, przypomnijmy sobie trochę klasyki. Może nie tej klasyki w sensie Wolfa 3D, ale myślę, że generalnie niejednemu graczowi, zapaleńcowi łezka melancholii napocieknie po policzku, kiedy to zobaczy. A tak na marginesie warto jest zauważyć, że pomimo, że od premiery gry minęło 13 lat, to graficznie nie zastarzała się ona aż tak i przynajmniej według mnie nie bardzo odbiega od na przykład najnowszych z serii Call of Duty. Już nie wspomnę o Levolution lepszym w Battlefieldzie. Tak więc dobra, mamy fajne światło, jakieś takie wolumetryczne mgiełki, całkiem niezłe tekstury. To jest dobre. I teraz, kto z was nie próbował tego fryca na początku zadzićgać nożykiem? There you are. A tu Iberashung. Ha, i co teraz? I teraz czasem przychodził tutaj Niemiec z góry, czasem nie. Tum tum tum. I muzyka generalnie, która się śniła po nocach, spać nie dawała. No ale wspomnienia są i to są piękne wspomnienia. Myślę, że nie jeden z was ma podobne odczucia do mnie. Możemy sobie poczytać. Very little information was divulged by this subject. It was subject the 77 standard current before expiring. Visit discover a cyanide tablet hidden in a compartment of the subject boot. I tak dalej. Nigdy się nie umiałem powstrzymać. Zajebiste. Zawsze się zastanawialiśmy generalnie z kolegami, dlaczego nie mogę sobie po prostu wziąć munduru ubrać. Czaszki zawsze były jakieś takie podejrzane. A propos Levolutionów, to poważnie tutaj można zniszczyć w pierwszej misji więcej rzeczy niż w całym Call of Duty Ghost chyba. No, znaczy jestem takim zawodowcem, nie grałem, ale się wypowiadam. No, ale widziałem jak grali, to też tak trochę jakbym grał, nie? I tutaj zawsze było to kombinowanie, żeby dojść do snajperki i nie zaalarmować i wyzabijać wszystkich z noża. Oj, mi nie wyszło. Kuźwa. A wybrałem sobie najtrudniejszy poziom oczywiście. No generalnie na I'm a Death Incarnate nie ma żartów. Municjon, co chciałem powiedzieć? Jakie są wasze zapatrywania na New Order? Bo cała otoczka jaka jest... O tak. Jaka jest zrobiona... O, w ogóle pamiętacie ten bajer jeszcze? Ha! Jaka jest zrobiona wokół tej gry jest zajebista. Wszystkie te trailery, te klasyczne piosenki przerobione... Aj, Bucior to już legenda. Przerobione klasyczne piosenki zespołów jak Beatlesi i tak dalej na wersje niemieckie w alternatywnym świecie, gdzie Niemcy trzymają wszystko za pysk.
Dobra. Ja nie mogę się powstrzymać. To jest naprawdę dobre. Trailery są zajebiste. Gameplaye też wyglądają całkiem. No, podług mnie wygląda na godnego następcę Return to Castle Wolfenstein. Co wy o tym sądzicie? Czekacie? Kupicie? Ogracie? Podoba wam się? A może według was to jest zaś kolejny skok na kasę i dojenie znanej marki? No, jestem ciekaw, jak to po prostu wygląda z waszej perspektywy. Niemniej ja czekam i na pewno ogram, tak więc można się na kanale w niedługim czasie spodziewać jakichś opinii. Tu był bandyta u góry, albo już mi się coś... Nie, to nie tutaj. Już tak tego... Nie pamiętam dokładnie. A, z buta! Ej, ale zawsze tutaj włączali alarm, a teraz się udało. Nam się teraz powinno udać, tak trochę spoiluję, ale no trudno tego nie spoilować. O, tamtych tak fajnie zajdymy od zadka. A tu taki fajny motyw powinno się dać zrobić. O. No nie wyszło tak jakbym chciał, ale... O, można popodziwiać piękne widoki. Snajper łazi. Dobra. No i poszło. Teraz tutaj małe dywersje. Halt banditen. Jedyne co mi się nie podobało to, że Niemcy tutaj godali z głupkowatym akcentem po angielsku, no ale... Temu aż mycka śleciała. Dobra, tu bierzemy te. I teraz zawsze tu była ta... A tu chyba będą... Ja, znajdźki, które będą też w najnowszym, w New Order. To można było zobaczyć na gameplayach. I bardzo na to czekam z wytęsknieniem. Ponoć gra sama w sobie ma być długa, nie będzie miała trybu multi. Jej przejście bez szczególnego... Teraz będzie super strafe. Uwaga. Bez szczególnego szukania jakichś znajdziek ma zająć rzekomo 10 godzin nawet. Jeszcze z buciora poprawił. Tak to się gra. Jest, frycu. O ty. No. Mauser zabójcza broń, chociaż akurat ten model nie wygląda szczególnie jak Mauser, ale dobra. Uwaga, wparzamy. Oj, tutaj Levolution na najwyższym poziomie jak zwykle. Poważnie, to wygląda, może na filmie na YouTubie tego nie widać, ale... Jak ja to grałem pierwszy raz, to było, no, może nie od razu po premierze, jakieś 2 lata po premierze, coś takiego. To nie mogłem tego jeszcze na full detalach oczywiście odpalić. Wreszcie mogę, po 13 latach od premiery. Bardzo jestem dumny. I to wygląda naprawdę bardzo przyzwoicie. Nigdy się nie mogę powstrzymać. Tu Adik na ścianie. A ty bestio, ty. Nie ma tak. Nazisty. Dobra. Ja weźmiemy amunicję. Naprawdę przyzwoicie wygląda. Niezłe wcale tekstury, fajne modele. Animacja dość pokraczna, ale jak na tamte czasy. Padają tak artystycznie jak w starych polskich filmach. Jak w Czterech Pancernych. W Stawce Większej jak życie. A ta muzyka to chyba... Każdemu, kto ogrywał, wryła się w banie już na dobre. O, będzie jak on mlaska w ogóle, posłuchajcie. Normalnie wieprz. Blaskowicz, ty zero w ogóle. Blaskowicz w ogóle, jakby ktoś się nie zorientował, gramy dzieckiem emigrantów z Polski do USA. A w New Order oprócz tego będą jeszcze mocne polskie wątki. Czyli z tego co wiem, część misji będzie się, albo przynajmniej jakaś misja będzie się rozgrywała w szpitalu, w polskim szpitalu psychiatrycznym pod Szczecinem. Gdzie Blaskowicz, uwaga, to może być spoiler, może ktoś nie chce słuchać, to wyciszcie. Gdzie Blaskowicz pozna... masz ty, germańska zbroja. Gdzie Blaskowicz pozna polską pielęgniarkę Anię. Może będą z tego jakieś romanse. Trailery sugerują, że... Jak najbardziej, no taka ładna puenta z tą zbroją wyszła. O ty Niemcze, ty. Zaraz sobie pożywać. Tu z tego co pamiętam, sekrety to jest zajebista sprawa. Czyżby Niemcy? To jeszcze w ogóle co jest najlepsze, to jest gra z tych zamierzchłych czasów, jak można było skakać, można było kucać, można było się wychylić w prawo, wychylić w lewo. Już
Dzisiaj jakoś nie wiem, dzisiaj ci nadludzie z nowoczesnych produkcji typu Battlefield ani się nie potrzebują wychylać. No nie wiem, mamy jakieś tam niby te piki w Battlefieldzie, ale to wszystko tam... Kto mówię, kto gra w piki, ma złe wyniki. Nigdy mi się nie udało chyba wszystkich lokacji opędzlować do cna ze złota i z tych... i ze skarbów. A niektóre naprawdę były tak pochowane, że żeby je znaleźć, trzeba było dosłownie lizać ściany. Co pewnie nie jednemu z was się udało, no ale ja jakoś nigdy nie miałem cierpliwości, ale też jakoś za bajtla nie miałem szczególnie parcia na szkło. Chodziło o to bardziej, żeby strzelać do złych, podłych Niemców. A tutaj będzie fajny secret, z tego co pamiętam. Ciap i myksiotra. Zajebiste. Mam nadzieję, że z tego co wiedziałem, te pierwsze misje w New Order będą też, o ile się nie mylę, to może być spoiler, w zamku trupa na trupie głowy, czyli takiego bladego glacoka, który tutaj kombinuje eksperymenty różne, niecne. Tworzy armię super żołnierzy, Übersoldaten i tak dalej. No będzie fajnie, no. Z tego, co można powiedzieć po trailerach, będzie na pewno przynajmniej ok. Graficznie to wygląda całkiem. To jest... skąd je przyszedł? Stąd. Graficznie to jest jakaś nowa wersja tego silnika ID-Tech bodaj. Tego, który w Rage'u. Tak! Ten motyw zwycięstwa. Więc naprawdę wygląda przyzwoicie. Zawsze mi się w tych starych grach też podobały te takie briefingi przed misjami, że możemy sobie poczytać tutaj jaki mamy cel, tutaj co się dzieje, jaka jest sytuacja. Dlaczego tego nie ma teraz? Komu to przeszkadzało? Dlaczego dostajemy jakieś gówniane, bujające się ekrany, jakieś w ogóle nawet tego paska ładowania słynnego już nigdzie nie można znaleźć. Wszystko to wuj. A ja wam tymczasem dziękuję. Jak sobie romantycznie wspomnieliśmy, parę słów o tym co najważniejsze w zacnej, legendarnej już produkcji. I tymczasem co? Wyczekujmy New Order, dzielcie się opinią, piszcie komentarze, właśnie na Facebooki, polubiajcie, subskrybujcie, róbcie wszystkie fajne rzeczy. W opisie linki do wszystkich tych cudów. A ja się z wami żegnam, chowcie się pysk. Ha!